Haleluya! Hkye hkrang la Madu, asak chyeju, chyeju Madu Yesu Hkristu Du a mying ningsang grau htum a nga u ga law, ngu nna hkye hkrang la Madu a mying ningsang hpe shawng nnan e shakawn shagrau shatsaw nngai law. Ya dai ni ngwipyaw ai nhtoi nnan hte rau, Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hpe hkap madat hkam la nga ai, amyu wunpawng sha ji nban yawng hkra hte mung, dai Madu Yesu Hkristu kaw na ngwipyaw kabu gara simsa ai chyeju ningnan hte tutnawng e hkam la lu mu ga, ngu nna kyu hpyi madum ai. Ya dai ni kalang mi bai Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hta, ngai hte rau kalang mi bai jawm gaw gap la lu let, shading sharai la, sharin la hpa hpe e anhte rau sha jawm n-gun la ga, ngu nna shawng nnan e ga saw mayu ai. Ya dai ni anhte kalang mi bai asak hkrung lam hta gaw gap la na mungga gaw, Lawt a dinghku a lam ngu na ga baw jaw da ai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 13, daw kaji 10 kaw na 11 du hkra bai hti nna n-gun la ga. Dai prat e Yehowa gaw Sodom hte Gomora mare hpe garai n jahten yang, Zora mare du hkra, Yawdan hka grup yin ginwang hkan e hka law nga ai rai nna, Yehowa a sun zawn mung, Egutu mung zawn mung rai nga ai gaw, Lawt mada yu nna mu wu ai. Dai rai nna, Lawt gaw dai Yawdan ginwang ting hpe lata la nhtawm, sinpraw maga de htawt mat wa ai rai nna, shan gaw langai hte langai hka mat wa ai. Asak hkrung ai mungga re majaw, Chyoi pra ai Wenyi gaw yawng hkra hpe chye na hkawng hkrang shamu jahpaw, jahprang, jahtoi ya nga u ga law. Ndai mungga hta yu ai shaloi, Lawt ngu ai gaw Abraham kaw lawm wa ai, Abraham a kahpu a kasha rai nga ai, ngu hpe mu lu ai. Ndai zawn e na Hkanan mungdan hta nga ai taw shaloi, hkan wa hpe e, Abraham hpe Karai Kasang shaman ya ai chyeju a majaw, Lawt mung shi kawa a chyeju a majaw, shi mung shaman chyeju ni law law lu ai, sagu bainam nga dumsu ni, mayat maya wa law htam wa ai, ding re ten hta e, hkan wa yam nga ni rem ai, ndai mayam ni shada da ga law hkat ai. Ga law hkat ai majaw, Abraham kawa gaw tsun ai, "Sha e, Lawt e, an wa gaw shada da hka mat n mai ai, shada da n ju n dawng n mai ai, ndai shangun ma ni shada da n dawng hkat nga ma ai. Dai majaw, an wa gaw udat shara kaga ga di ga, nang sinpraw maga de sa jang, ngai sinna maga de sa na, nang ra ai de nang lata la u," ngu tsun ai shaloi, dai ten hta e Lawt yu dat ai shaloi, ndai Sodom hte Gomora lahta lapran, ndai Yawdan hka grup yin ginwang hkan e da hka mung grai law nga ai, Zora mare grup yin hta e gaw manu mana udat shara kaja ai, rem lu rem sha manu mana kaja ai shara, tsing ni manu na tu tsawm ai udat shara rai nga ai majaw, Lawt gaw dai hpe e lata la let, shi gaw ndai Sodom hte Gomora lahta dai kaw nga na, dai kaw e udat shara shatai let, shi dai kaw e nga nga ai, ngu hpe mu lu ai. Dai hpang e, ndai Lawt gaw ndai Sodom hte Gomora mare kaw nga let she, dai kaw e shi gaw manu mana rai na, shaman chyeju mung lu la sai, manu mana u a yam ngam lu la let dai Sodom kaw, Gomora kaw e shi hpaga yum ga galaw let dai kaw e nga nga ai, ngu ai mu ai ten hta e. Ding re ten hta e, ndai Sodom hte Gomora gaw, Karai Kasang a man hta n hkru n shawp ai matsat shabat num hte num nga sha hkat, la hte la nga sha hkat, kam mara maru marang rai na, hten za taw nga ai shara rai nga ai, ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, matsat shabat rai nga ai majaw, Karai Kasang gaw jahten kau na, ngu nna, dai kaw e dinghpring ai masha, Karai Kasang hpe kamsham ai masha hpe e tam yu ai shaloi, Abraham gaw tsun ai, "Karai Kasang e, 50 lam an na nga yang, nang n galaw na n rai ni?" nga yang, "Ngai n galaw ai," ngu tsun ai. Dai 50 nga yang, Yehowa bai tam ai, 50 n nga ai, taw ding nga yang gaw 30 i taw, 30 mung n nga ai, Karai Kasang man hta dinghpring ai n nga ai, 20 n nga ai, 10 mung n nga ai, hpang jahtum e manga n nga ai, dinghpring ai masha mung n nga ai majaw, Sodom hte Gomora hpe e wan hte e nat kau na nga nga ai, ngu nna tsun dat hte lamu kasa dat dat nna, ndai dinghpring ai Lawt ngu ai kun dinghku masha hpe woi la na matu, lamu kasa lahkawng hpe dat dat ai hpe pyi naw gaw, lawan shapraw ya marit, Sodom hte Gomora kaw na num ala ni gaw lawan shapraw ya marit, shanhte hte anhte nga sha mayu ga nga na, matsat shabat rai tsun ai hte, ning re kaw na tawt lai lu na mung, shanhte gaw ndai kaw na woi pru wa sai. Lamu kasa ni gaw shanhte hpe woi pru wa ten hta hpang de hkum kayin yu yaw ngu nna tsun da ai kaw na, ndai Lawt a madu jan gaw hpang de myit marin ai myit masin hte kayin yu dat ai shaloi, shi karanda jum shadaw tai mat let, dai kaw hten za mat ai, ngu ai hpe sharin la mai nga ai. Ning rai nna, hpang jahtum e, shi a kasha ni mung, kawa kaw shang yup rai nna, Sodom hte Gomora myit masin n mat ai majaw, shang yup let, hpang jahtum e ndai Lawt a kun dinghku gaw hten bya mat let, labau n tsawm mat ai kun dinghku byin mat ai, ngu ai hpe anhte sharin la mai nga ai. Rai yang gaw, anhte ndai Lawt a kun dinghku a lam hpe sharin la hpa gaw hpa baw rai ta? Lawt gaw, nambat langai, shi makam, shi nan nan makam n nga ai majaw re ngu hpe mu lu ai. Shi nan makam n nga ai, kawa di hte naw nga nga yang, kaja nga hpe makam rawng ai kawa di hte n nga sha hka mat wa ai. Hka mat wa ai ten hta rai timung, shi nan nan makam n nga ai majaw, Sodom hte Gomora hpe jahten kau na nga shaloi, dinghpring ai masha tam ai shaloi n nga ai, ngu ai gaw, hkan nu wa ni nan, kaja wa Karai Kasang hpe chye nga ninglen, Karai Kasang a mai kaja lam hpe, Karai Kasang a asak hkrung ai lam hpe, sakse n hkam ai, shanhte kasi kaja n tai ai, Sodom Gomora kaw e ya prat na hku tsun ga nga, sasana n galaw ai, makau grup yin a man hta, Karai Kasang asak hkrung ai lam hpe n tsun ai majaw, sakse n hkam ai majaw, Sodom Gomora kaw e kamsham ai ni n nga majaw, hpang jahtum e, shan nu wa ni sasana n galaw majaw, Sodom hte Gomora manu mana hten run mat ai aprat du ai, ngu hpe nambat langai sharin la mai ai. Nambat lahkawng hta gaw, shanhte dai udat shara lata la shut ai majaw n re, ngu hpe mu lu ai. Shanhte dai kaw nga let, mai kaja lam hpe sakse hkam yang gaw, Sodom hte Gomora mung, kaja wa Karai Kasang a sharawt la ai hkrum, Karai Kasang kaw na sharawt la ai hkrum na re, ngu hpe anhte sharin la mai nga ai. Rai nga, nambat masum hku na bai yu ga nga gaw, kasha ni n se n sa re myit masin, n se n sa re myit masin rawng ai ngu gaw, tinang a kun dinghku a kawa, kanu kawa ni gaw, Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hte lam n woi ai majaw, mungkan a lam Sodom hte Gomora myit masin matsat shabat re ai myit masin a majaw, matsat shabat re ai majaw, kawa kaw pyi shang yup gwi ai kasha ni byin wa, matsat shabat re ai kasha ni byin wa, n se n sa chyu myit wa ai, ngu ai gaw, kawa ni gaw, kun dinghku a kanu kawa woi awn ai ni gaw, Karai Kasang asak hkrung ai mungga hte n woi awn ai majaw, matsat shabat re na nga mat wa ai, ngu hpe mu lu ai. Nambat mali hku na bai yu ga nga yang e, kanu ngu ai wa mung, kun dinghku hta e Karai Kasang asak hkrung ai mungga hte n woi ai majaw, dai kun dinghku kanu ngu ai wa mung shi myit marin ai myit masin sha rawng ai, galaw hpa ai myit, mungkan a myit masin sha rawng ai majaw, jahten kau na rai nga ai, ngu yang, tinang a sutgan hpe myit marin ai majaw, nhtang de yu dat ai majaw, jum shadaw tai let hten za mat sai. Hpang jahtum e, ndai zawn re na, Lawt a kun dinghku gaw mungga hpe chye da nga timung, dai mungga hta asak n hkrung ai majaw, dai mungga hta asak n hkrung ai majaw, shi a kun dinghku gaw hten bya mat ai hta n-ga, shi a labau gaw n tsawm mat ai labau byin mat ai, ngu ai hpe anhte sharin la mai nga ai. Rai yang gaw, ya dai ni Hkristu hpe nye a hkye hkrang la Madu ngu nna myit mu myit hkut kamsham sai Hkristan hpung masha ni langai hkrai rai timung, anhte mungkan ga hta naw nga ten hta e, Tora hte hpaga yum hka kaja ai, tsa sutgan tam kaja ai ngu nna sa htawt nga hkawm ai gaw n shut ai. Rai timung, nang hta e ngang kang ai Hkristu ngu ai hkye hkrang la Madu a lunghkrung hta tsap ai mungga lunghkrung hta nang n ngang n kang ai sha rai wa jang, na a kun dinghku gaw gade mi lu su lu su timung, gade mi nga mu nga mai timung, hpang jahtum ai Lawt kun dinghku masha ni zawn rai na, hten mat ai, labau n tsawm mat ai kaw du na rai nga ai, ngu hpe sharin la mai nga ai. Dan na tinang kanu ni mung jum shadaw zawn zawn rai nna, Hkristan tai nga ninglen, Hkristan chyasi byin taw ai, makau grup yin hta jum rai nga ninglen n mai sha zawn, Hkristan rai nga ninglen nhtoi n tai, sakse n tai, kasi n tai ai kun dinghku a kanu ni anhte byin mat wa chye ai, ngu ai hpe anhte sharin la mai nga ai. Nambat mali hku na, kashu kasha ni hpe mung, mungkan ga a hten run hten za mat na hpaji ni hpe chyu sharin na chyu anhte, n lu sharin na chyu anhte hkrit, Karai Kasang a mungga hpe sharin na gaw, n lu sharin na hpe gaw n hkrit re, kanu ni anhte tai nga jang, hpang jahtum e gaw, ma ni Karai Kasang a mungga hta n ngang n kang jang, dai ma ni gaw, tinang hpe myi prwi jahkrat ai, tinang hpe shayawn wa ai, tinang hpe n gawn n sawn, tinang hpe n gawn n sawn galaw dat shayawn wa ai, myi prwi jahkrat ai kashu kasha ni anhte tai wa nga ai, ngu hpe anhte sharin la mai nga ai. Dai majaw, anhte kun dinghku masha ni a majaw, makau grup yin Karai Kasang a jeyang ai hkrum nga kun? Lawt kun dinghku masha ni sasana n galaw majaw, Sodom hte Gomora yawng hpe wan nat jahten kau ai zawn, nang ngai a makau grup yin, n kam n sham ai myi man manaw manang ni, makyin jinghku myi man hta Hkristan tai nga ninglen, kabu gara shiga n tsun ai sakse, n hkam ai sakse n tai ai, Karai Kasang kasha ni zawn e sak n hkrung ai, n htoi n htoi ai majaw, manaw manang ni, n kam n sham ai ni, Karai Kasang a jeyang ai hkrum nga kun? Tinang a majaw, tinang kabu gara shiga n tsun ai majaw, ngarai de sa wa ai manaw manang ni, n kam n sham ni law law ngarai sa wa ai lam hpe mung anhte myit dum let, anhte gaw anhte nga ai shara, anhte du ai shara hta e, dang di dang dep ai lam Karai Kasang mai kaja ai kabu gara shiga hpe mung tsun let, sakse tai let, nhtoi tai let e, ngang kang ai Hkristan kun dinghku tai let, anhte gaw Lawt kun dinghku masha ni hpe yu la nna, anhte gaw Karai Kasang hpung shingkang hpe dan dawng shangun ai, masha ni hpe shalawt ai, masha ni hpe kabu shangun ai, masha ni law law hpe nhtoi jahtoi ai, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng ai kun dinghku masha ni she tai wa u ga, ngu nna Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hte, ndai ram mi hte e sakse hkam nngai law. Amen.